Beth yw gofal sylfaenol? Gofal sylfaenol yw'r lle cyntaf I chi fynd pan fyddwch angen help gyda'ch iechyd. Pethau fel rheoli salwch cyffredin a chyflyrau hir dymor yn eich meddygfa neu fferyllfa. Mynd at ddeintydd I gael archwiliadau. Neu broblemau gyda'ch dannedd. Neu efallai y byddwch yn ymweld ag optometrydd I gael cymorth gyda phroblemau golwg neu glefyd y llygaid. Rydym hefyd yn helpu gyda phethau fel brechiadau a rhaglenni sgrinio I gadw pawb yn iach ac yn cael eu hamddiffyn. Mae gofal sylfaenol yn sicrhau bod cleifion yn cael y cymorth cywir yn gyflym yn agos at eu cartrefi. Byddwch yn darparu'r rhan fwyaf o'r gofal yma mewn gofal sylfaenol, ond gallwch hefyd anfon cleifion at weithwyr iechyd proffesiynol eraill os oes angen cymorth arbennig arnynt. Mae'n ymwneud â sicrhau bod pawb yn gallu cael yr help sydd ei angen arnynt I gadw'n iach. Oeddech chi'n gwybod bod 90% o gysylltiadau cleifion ar GIG yn digwydd ym maes gofal sylfaenol? Dyma sy'n gwneud gofal sylfaenol mor arbennig. Mae'n cynnwys llawer o swyddi gwahanol. Mae yna feddygon a nyrsys, yn ogystal â deintyddion, fferyllwyr ac optometryddion. Mae yna hefyd rolau pwysig eraill fel ffisiotherapeuddion, therapyddion galwedigaethol, parafeddygon, derbynyddion a rheolwyr practis. Mae'n yrfa sy'n dod â llawenydd trwy weithio'n uniongyrchol gyda'ch cymuned. Mae yna bob amser gyfleoedd I dyfu a rhoi cynnig ar bethau newydd mewn gwahanol swyddi. Os ydych chi eisiau swydd lle gallwch chi helpu pobl, gweithio gyda thîm, a gwneud gwahaniaeth, yna efallai y bydd gyrfa mewn gofal sylfaenol yn berffaith I chi. Mae'n werth chwael ac yn gyffrous. Byddwch yn cael y cyfle I wneud gwahaniaeth gwirioneddol ym mywydau pobl, dysgu sgiliau newydd a bod yn rhan o gymuned gefnogol. Ymunwch â ni I wneud gwahaniaeth a thrawsnewid y gweithlu ar gyfer Cymru iachach.